Аида, Жұлдыз, үйде біреу бар ма? Апа, іздедіңіз бе? Неге тұрып кеткен сапа? Жүріңіз жатайық. Ешқайсың естімейсіңдер. Айда бар емес пе? Болса қайда жүр, келмей ме? Жүріңіз, апа, жатайықшы. Мен ас бөлмеде болғам, естімей қалыппын. Кешіріңізші, апа. Қазір. Су әкеп берші. Қазір әкелем, апа. Тамағым ұрғап қалды. Жатыңызшы. Басым. Бағана бір екі мәрте келіп кеткен, ұйықтап жатқан соң кірмедім. Қазір су әкеп беремін. Әкелі қой. Аида? Иә, не болды? Апамның даусын естіген жоқсың ба? Жоқ. Қалай жоқ? Саңыраусың ба, Аида? Мен астынан естіп келіп тұрмын ғой, сен қасындағы бөлмеде отырған жоқсың ба? Естіген жоқ. Айда, шыныңды айтшы. Осы сен әдейі істейсің бе? Айтып тұрмын ғой, мән бермеп. Немене естуге міндеттеме шығармын? Әлде барлық жұмысымды тастап бөлмесінің қасында жатайын ба? Уақытымды алмашы. Адам емес екенсің.